Bo tin, ya, bo tin e konsumo, manera mi a menshoná, e konsumo privá, e konsumo públiko, pero tambe bo tin invershon, invershon privá i invershon públiko. Invershon privá, por ehèmpel, ku ta visibel, ta konstrukshon di hotel, invershon públiko, ta, por ehèmpel, e parti ku tin den nos begroting, ku ta e kapitaalinvesteringen, ta wòrdu kualifiká komo invershon públiko. Esakinan tur tin impakto riba e kresementu ekonómiko di e pais. Nos tin invershon poní pa kategoria. Tambe mester menshoná, señor presidente, ku hopi di invershon ta invershon privá ku m'a pone, nos no ta menshoná nan nòmber ni suma, pero ta den konfidensialidat di komishon, ta ya ta diskutí invershon aki i ta hinka esaki den modelo. Bo ta wak, por ehèmpel, pa turismo, infrastruktura, proyektonan ku ta di, entre otro, entidat estatal manera airport, ta un indikador importante. Bo tin, por ehèmpel, den kaso di inovashon, bo tin e sumanan ku ta bai wòrdu invertí den loke ta proyekto di e-governance, bo ta wak proyektonan relatá na energia, ku ta invershon ku ta tumando lugá den WEB ku Elmar. Tambe bo ta wak na, por ehèmpel, IT-related project, ku ta e invershon ku ta wòrdu hasí den konstrukshon di kabel nobo, ku ta konektá Aruba ku Merka, ku ta den proseso. Bo ta wak, naturalmente, tin proyektonan ku ta mas privá, manera condos ku hotels. I esakinan tur ta wòrdu, ja, e valor ta wòrdu pone huntu i ta bai den modelo. I na e momento aki e valor estimá di invershon públiko i privá ta estimá na 3 mil mion florin, dus 3 bion florin. Anto, bou di esaki, na página 8 tin un detaye interesante, ku toch mi ke pidi atenshon pa ku bo ta wak un promedio di kada invershon di 10 mion florin, 5,95, pues kasi 60%, ta bai bèk via importashon. Dus ora ku tin un invershon di 10 mion florin den nos pais, 5,95% ta bai bèk. Esaki ta un detaye nobo, un dato nobo ku nos ta trese tambe na konosementu di komunidat. Anto, ku ta algu importante i ta reflehá trobe ku tin invershon ta tuma lugá den e pais, mas tin ki tipo di invershon bo ta atraé, pasobra tin invershon ku, segun e promedio, gran parti ta sali bèk for di e pais. Anto, e no ta benefisiá e pais direktamente.